Good morning mayam bohanna khoramjari mayam ngasi aikoi lohongpa chahi mapan sujare. Today is our 9th wedding anniversary. Ai amasung aigi nupi hara harauna punsi laipun lambi da khongdarak pase chahi mapun chapsana sujare on 6th May 2024. Adubu wedding anniversary celebration ni tawjadre. Adu oragasu mayam da video macha amatang semjaraga wafam mani katang thamsaningi mayam uriba city ase Gurugram hariba Haryana da laiba city aduni yamna fajabani mayam lohongpa nauringai da husband and wife mod kha tinadaba yam yawbani. This happens when you have an arranged marriage. Love marriage or agadi khala rare oi, but in arranged marriage, most of the cases in early stage there is a less conflict in between wife and husband. Motinada badagi laibak thidna tongan laiki basu mayama yauri parents kaso wakhal pukhal manarakta badagi mayam city yam pateko video si aina semjabagi pandamde mayam nauna lohong bagi jumban bagi lambi da khongdaragriba angang singda amasung angang singi mama mama ba singda su wafam mani thangja amani katang thamjani na semjabani. Lohong pa matung da husband and wife animak wakal phada bagi mathau tai aina pamba poto aigi wife na pamam da bajai aigi wife na pamba poto aina pamam da basu jai matam pungna makta aikoi khara sacrifice tawgadabani aina tawningdre haiduna aina chaningdaba hijak do mahakna thongi haiduna saw phatte magi su khara khanbi batai aikoi ni maki apamba amasung aningbado chamanana respect pinaraga khara khara sacrifice aunaraga chatpagi mathau tai aina ta phau saba yade aigi nupi gi so chap chaba hak lei mahaksu mama mapa nuksiba kayo lekai amasung mahaki nuksira baju madu thadotuna nangi manakta nangi punsi nanga punsi chupal loinana leiragani hana la liba adumaina sacrifice tawraga laglibado nang madu respect tawbam thoi. Likewise nangi nupi nasu nangu respect tawbam thoi nupi obi sing the su aina haijaning badi nangi husband na nong phadok ju thaklaglabasu drink tawraglabasu nangna sauduna yamna imungda khana chaina ba thon biganu nupa haibadudi nong phadok su yu thak mamanabati narubadagi yu thakrapa yai adu nong phadok thakpa aduna karisu ekhoi imung manungda khana chainaba tholoidabni yamna thina addiction chuba adugi diwari de tongali adudagi nupana topa nupida miyan karan tarabasu yamna tuming lana khanbiganu nupi obisingda haijaningi masi natural ni, but it doesn't mean that nangi nupana nang bathado maga chatkrani. It is nothing like that. Masi mitki kumhai ngtani adubu yumda hanjalakpada you and your husband only. So husband obising dasu haijaning badi yamna khaman chawbiganu khaman chawbugi mahutta wakhal chawthokpyo ngasigi hujik matamgi taibang pal asida nangna thontana hingba yade nangi nupisu nangi nupi will also have to deal with so many things. She will have to interact with so many unknown persons. Asumna nungsinana laimina gadabani natrabadi numit khudingi dishum tawjani. Bye bye, take care, stay